Cette étrange tristesse des fins de journée d'automne, quand le soir vous surprend d'une main gantée, le velours humide d'une caresse qui ferme lentement les paupières du jour. L'autre visage d'une ville montrant ses cernes et les rides des rues, comme un écho solitaire à nos rêves. Le désir adouci sous les pas plus épais de nos pensées profondes. On retrouve cette autre ivresse, un autre goût de la femme qui prend le rythme sourd des voluptés étranges. Des fantômes de femmes, maquillées d'intention, le pas lent ou pressé, chorégraphie sous les guirlandes urbaines et les ficelles des phares, mégots rougis laissés aux cendriers des trottoirs, masques de gueule grise pour le long carnaval des inquiétudes et des valises de sentiments. Alors on rentre chez soi, pèlerin du vide, avec ce contentement confortable d'une lampe qui vous retrouve et d'un miroir qui vous regarde et semble remuer la même image, comme un chien fidèle, un soir de plus à compter vos 2 épaules retirées d'un par-dessus rassuré de silence. Place alors aux aveux de nos yeux dans leur salle de tête, cinéma des grands soirs qui versent l'encre noire d'un encrier qui tête. Un parfum qui revient rallumer votre fête, armure de cuir fauve sous des cheveux sauvages, la démarche pressée sur un calme de croupe, le talon dur et sûr de la femme de troupe, longue et majestueuse, auréolée de noir, ensorcelée nocturne, fascinante et sublime. Une seule parole, un pétale de mots pour faire de cette femme fleur une fente à aimer, offrande fatale et sourde, effaçant la foule infernale et vulgaire dans une fierté fantôme qui marche de ses sens. Ô toi que j'eusse aimé, sans doute d'un seul regard, la même langue, comprendre d'un seul dessein à mes yeux une ébauche, une rencontre étirée de hasard, crayonnant un premier sourire, noircissant une chevelure, se ralentit d'envol comme 2 papillons attirés par un sommeil de lampe, fondre aux fenêtres des yeux, respirer tout un balcon de boucles dans un flacon d'odeur et se poser enfin sur un baiser sans fin. Patrick Charles Muller. Extrait L'inconnue certitude.